dagito idi dagiti pakasaritaan ni Adan idi dagiti anak na idi kadigiti kabsat ababasa tilukot ti pagbasaan iti Genesis 5 iti 4 ket dagiti aldaw ni Adan kalpasan iti panangkutot na kinsit 8 agasot atawen ket pinutot na dagiti anak alalaki ken babae. Digiti pakasaritaan kabsat kas iti nangrugyanan na iti bayat iti inna panagbiag. Kas iti digitoy abanbanag nagtrabaho digitoy akas mabasa ket nisit nagbiag kalpasan na iti panangkutot na kiniinos iti 8 gasot ket 70 tawen ket pinutot sa dagiti anak alalaki ken babae. Ket itidagop dagiti aldaw ni Enok 30 ket 60 ket 9 atawen nagita iti pakasaritaan dagiti anak iti kaputotan da. Ket ignisit kasmet pinutot na kinkuana iti maysa alalaki ket pinanaganan na iti Enos daytoy iti nangrugyan dagiti tattao apanangawag da iti nagan ni Jehova dayta iti pakasaritaan dagiti anak da ngayon gana iti naglabas kadagiti panparawen aldaw ken taw-tawin. Isudi kita ti kabuklan ti kasaysayan ni Adan ken ni Eva. Isu ngayon tayo kabsat sa kimaten dagiti daddaw mapay akaset digitoy alinaon iti pagbasaan tapno maala tayo ken adal tayo kadagiti naglabas apan panawin sa digita. Ket agyaman nakakabsat digiti ngayon nakipapaabot agan anos tayo kadagitoy tapno maguduran tayo iti biag nga enkari iti Dios iti biag nga agnanayon. Ket agyaman nak iti Dios Ama ama nakabalin. So amen. Amen.